Poisa. Kopi poisa lo? Poisa nai. Ako kopi si nai men pon ne le. Dun. Dun. To, na apa tu ni? Dun nangpo. Sita lo charlidun peme tu, nang-ong nangni alam patepek dari. Charlidun peme po pai pen tho. Ang chirong. Mathari bong. Neli dampo. Lahenlo nominee for Best Child Artist, Simus Rongpi. Alangtum abangke thom aphansi nominee dolo, lasi non abangke labangso award kepi pajirji aphan neli athengsong boha along anchorhang chopha pon ingtung Honorable EM Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Mongol Sing Timung sir, alangliphansi athengsong along kevang pen bangso Rangsina Sarpo Film Award for the category of Best Child Artist of the Year anong-e pajirji aphan. Lapen ke alanglilong cherapdunji aphan neli cheparjan bangpi Anima Rongpipi aphansi alanglilong cherapdunji aphan than pachinilo. God promise. God promise. মজা, মজা, ধুনীয়া আছে। মজা, মজা, হা? For Best Child Artist for the year 2025, Shri Siamus Rongpi for the film Sarwanga Tiger. Cheparjan abangphu atheke Best Child Artist jongsi do le pute vaiknon, ave pulo tangte labangso film pen a-members atum sitame chok. Also, award aphan tangka sitame 5000 do, anparti trophy and the certificate. Ilitum amuso chetong duli nang lo. Alangli Dular film team atum pensi.